Croeso i'r seithfed fideo yn ein cyfres o wyth fideo byr i'ch helpu i ddeall y gofynion data sydd ei hangen i redeg yr adnodd asesiadau o'r farchnad dau leol. Cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech ei defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd angen i chi fod wedi llenwi eich ardaloedd o'r farchnad dau fel y dangosir yn fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y ddalen o'r enw Tybiaethau Allweddol yn adran 2 o'r adnodd. Yma, byddwch yn gwneud nifer o dybiaethau allweddol y mae eu hangen er mwyn rhannu'r aelwydydd ychwanegol i'r gwahanol ddeiliadaethau tai. Mae fideo 2 sy'n ymdrin ag amcanestyniadau aelwydydd a fideo 6 sy'n ymdrin ar angen gyfredol nas diwallwyd yn esbonio sut i amcangyfrif yr aelwydydd ychwanegol. Mae'r dybiaeth gyntaf yn ymwneud â'r meini prawf fforddiadwyedd sy'n cynnwys dwy elfen. Y defnyddir un ohonynt ar gyfer tair farchnad, a'r llall ar gyfer rhent cymdeithasol. Y dybiaeth ddiofyn ar gyfer meini prawf fforddiadwyedd tair farchnad yw mae'r aelwydydd a all fforddio prynu yw'r aelwydydd hynny lle nad yw mwy na 30% o'i hincwm yn cynfateb i rhent canolrif. Y dybiaeth ddiofyn ar gyfer meini prawf fforddiadwyedd rhent cymdeithasol yw bod angen rhent cymdeithasol ar aelwydydd lle bod mwy na 35% o'i hincwm yn cyfateb i werth rhent y ddegfed ganradd ar hugain. Penwyd y tybiaethau diofyn hyn gan y gweithgor technegol. Y grŵp hwn hefyd a ddatblygodd y setiau data a'r tybiaethau ar gyfer yr adnodd amcangyfrifon cenedlaethol a'r anbarthol o'r angen ymdau ychwanegol a gyhoeddwyd yn mis Aws 2020. Yn y cwymplenni yma, gallwch ddewis naillai'r tybiaethau diofyn neu dybiaethau'r defnyddiwr. Os byddwch yn dewis tybiaethau'r defnyddiwr, bydd angen i chi ddarparu'r ganran a ddewiswyd gennych yn y ddau flwch hyn a chyfiawnhau pa mae bod yn fwy priodol na'r canrannau diofyn. Mae'r set nesaf o dybiaethau yn ystyried prisiau a dalwyd am dau a lefelau incwm ar gyfer prynwyr tro cyntaf. Defnyddir y tybiaethau hyn i nodi'r aelwydydd sy'n gymwys ar gyfer ddeiliadaeth perchen feddiannydd. Mae tabl 9 yn darparu gwerth amcangyfriedig tai ar gyfer prynwyr tro cyntaf. Gallwch ddewis gwerth canradd priodol ar gyfer prynwyr tro cyntaf sy'n ymuno ar farchnad 2 ar gyfer pob ardal o'r farchnad 2. A bydd yr adnodd yn darparu'r gwerth tai cysylltiedig yn seiliedig ar y data ar y prisiau a dalwyd am dai yn yr adnodd. Fel arall, os bydd yn fwy addas a phriodol, gallwch amcangyfrif gwerthodd tai o ymarfer y tu allan i'r adnodd gan ddefnyddio data allanol. Y cam nesaf yw rhannu gwerthodd tai prynwyr tro cyntaf o dabl 9 a lluosydd gwerth tai i incwm. Mae hyn yn pennu'r isafswm incwm sydd ei hangen yr aelwyd er mwyn bod yn gymwys ar gyfer ddeiliadaeth perchen feddiannydd. Er mwyn gwneud cais am lluosydd gwerth tai i incwm eich awdurdod lleol, anfonwch e-bost i AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru ac ychwanegwch y gwerth hwn yma yn y ddalen tybiaethau. Mae Llywodraeth Cymru wedi cael y data hyn gan UK Finance ac mae'n hanfodol nodi mae dim ond yn benodol ar gyfer adnodd LHMA Llywodraeth Cymru y dylai defnyddio'r wybodaeth hon. Mae tabl 10 yn caniatáu i chi gymhwyso lluosydd gwahanol ar gyfer ardal o'r farchnad 2 gan gyflwyno tystiolaeth ategol i nodi pam bod y lluosydd hwn yn fwy priodol na lluosydd yr awdurdod lleol. Wedyn, bydd yr adnodd yn diwygio'r isafswm, incwm, sydd ei hangen ar y lwydydd er mwyn bod yn gymwys ar gyfer deiliadaeth perchen feddiannydd. Mae'r adnodd yn defnyddio dosbarthiadau incwm canradd i amcangyfrif nifer yr aelwydydd ar isafswm incwm hwn o leiaf. Y dybiaeth olaf sydd ei hangen ar gyfer y cyfrifiadau perchen feddiannydd yw canran yr aelwydydd sy'n gymwys ar gyfer ddeiliadaeth perchen feddiannydd sy'n symud ymlaen i brynu. Nid oes unrhyw ddata cadarn i gefnogi canran benodol,
ond roedd y gweithgor technegol o'r farn bod canran rhwng 40% a 60% yn rhesymol. Ac mae hyn yn cwblhau'r holl dybiaethau sydd eu hangen ar gyfer cyfrifiadau aelwydydd perchen feddiannydd. Ar aelwydydd a ddenir i'r sector rent preifat, fydd aelwydydd y farchnad dau llai'r amcangyfrif o aelwydydd perchen feddiannydd. Nesaf, rydym yn ystyried newidiadau posibl i brysiau rentu, prysiau tai a thwf incwm dros 5 mlynedd gyntaf cyfnod adolygu'r LHMA. O'r cwmplenni, bydd angen i chi ddewis y tybiaethau di-ofyn neu dybiaethau'r defnyddiwr. Mae'r tybiaethau di-ofyn yn seiliedig ar ragolwg ariannol 5 mlynedd y swyddfa gyfrifoldeb gyllidebol. Bydd angen nodi unrhyw dybiaethau newid canran y defnyddiwr yma, yn y res wedi labelu ragolwg y defnyddiwr. Hefyd, bydd angen i chi bennu tybiaeth o ran sut y bydd y dosbarthiad incwm aelwydydd yn newid dros 5 mlynedd gyntaf cyfnod adolygu'r LHMA. Ymhlith yr opsiynau mae mwy o anghydraddoldeb, dim newid, defnyddiwr. Y dybiaeth o ran mwy o anghydraddoldeb yw y bydd yr incwm yn y ddegfed ganradd, 1.sylfaen canrannol yn is na'r canol rif ac 1.sylfaen canrannol yn uwch yn y ddegfed ganradd a 40. Bydd yr 1.sylfaen canrannol yn gostwng yn un ffurf o'r ddwy ganradd eithaf hyn i ddim newid yn y canol rif. Ac mae'r tybiaethau olaf yn canolbwyntio ar ddeiliadaeth tai canolradd. Mae gen eich 3 opsiwn yn hyn o beth. Opsiwn 1 yw rannu'r angen am dai canolradd, fesul rent canolradd a pherchentiaeth cost isel y tu allan i'r adnodd. Ar gyfer yr opsiwn hwn, dylai tablau 11A ac 11B isod fod yn wag. Opsiwn 2 yw rhannu'r tai canolradd yn yr adnodd a defnyddio'r incwm trothwy uwch ar gyfer rent cymdeithasol fel yr isafswm incwm ar gyfer rent canolradd. Bydd angen i chi bennu i chafswm incwm ar gyfer rent canolradd. Ar gyfer yr opsiwn hwn, dylech adael tabal 11A yn wag a llenwi tabal 11B yn unig. Yn olaf, mae opsiwn 3 yn hymeliaethu ar opsiwn 2 drwy gynnwys aelwydydd ychwanegol o'r ddeiliadaeth rent cymdeithasol yr ystyrir ei bod yn gymwys ar gyfer rent canolradd. Ar gyfer yr opsiwn hwn, gallwch bennu i safswm incwm is diwygiedig ar gyfer rent canolradd gan ddefnyddio tablau 11A ac 11B. Fe'ch anogir i ddefnyddio'r ddalen profi senarios yn adran allbynnau'r adnodd i amrywio'r tybiaethau ac i ddeall yr effaith ar wahanol amcangyfrifon o ddeilliadaethau aelwydydd. Ar ôl cwblhau hyn, gallwch dicio'r blwch priodol ar dudalen flaen adran 2 gan nodi eich bod wedi cwblhau'r gofynion data ar gyfer tybiaethau allweddol. I gael rhagor o wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost i Lywodraeth Cymru yn AFDL cysylltnod LHMA at llaw.cymru.gov.uk.